This is not enough, sir. قال إذا قلت ودخلت معه في بحث طويل لبيان أهمية الضمينة هذه، ولعلك سمعت شريطنا أو أكثر أننا نتبنى الكتاب والسنة على منهج السلف الصالح. صح؟ سمعت خبرك. جميل جدا. فشو رأيك أنت؟ يكفي الإنسان اليوم المسلم العالم باللغة العربية وأساليبها وآدابها وإلى آخره أن يفهم الكتاب والسنة فقط دون الرجوع إلى ما كان عليه السلف الصالح الذين باشروا تطبيق هذين الأصلين عمليا وتلقوه من الرسول عليه السلام مطبقا. قال ما يكفي إلا على منهج السلف الصالح. جميل جدا. الآن سألناك أول سؤال ما مذهبك؟ قلت مسلم، ما مشي الحال. سألناك سؤال ثاني قلت مسلم على الكتاب والسنة، ما مشي الحال. سألناك ثالثا إذا مسلم على الكتاب والسنة ومنهج السلف الصالح. كل ما واحد بده يسألك سؤال بدك تعمل له محاضرة في الجواب، تقول له أنا مسلم على الكتاب والسنة وعلى منهج السلف الصالح. شو رأيك نختصرها لغة؟ أنت أعلم مني في اللغة. نعبر الله. لا عفوا. لا بكي معه. أنت يمكن يجي دورك خبر عنك. المهم أنت أعلم مني باللغة. لماذا؟ لأنه أنا ألباني ولا أعرف درسات ولو أنه عرفت يعني. المهم إذا أردنا أن نعبر عن مسلم على الكتاب والسنة وعلى منهج السلف الصالح بكلمة سلفي، شو رأيك؟ صحيح. أنا بقدر أجاملك وأقول لك لكن حقيقة بحثك هذه الأولانية أفضل، لأن أول ما ينصرف ذهن الإنسان كلمة سلفي إلى أشياء كثيرة قد يسر بعضها وفي بعضها قد لا يسر. من بعض الممارسات إنه في يعني لا يخفى بعض الممارسات هي فيها نوع من الشدة وأحيانا قد تصل إلى الجلطة. أفضل كلامك. لا. وإذا كنت مسلم ما بينصرف شيعي رافضي درزي علوي اسماعيلي من الممكن ان يصرف اليها، لكن انا يعني ان شاء الله بكون تبعت الايه الكريمه. لا اخي ما تبعت الايه، لانه الايه تعني مسلم بالمعنى الصحيح، ما تبعت. لانه انت تعرف انه من قواعد الاسلاميه تكلم الناس على قدر عقولهم، صح؟ فالان انت لما بتقول انا مسلم، من الذي يفهم منك هذه المحاضرة اللي عملناها على هذا التسلسل؟ من الذي يفهم أنه مسلم بالمعنى الصحيح؟ لا أحد يفهم مثل هذا إطلاقا. ولذلك فالمحاذير التي أنت ذكرتها آنفا وقد تكون صحيحة وقد تكون غير صحيحة، لأنه قولك أنه والله في عندهم شدة قد يكون هذا أولا بالنسبة لبعض الأفراد وليس كمنهج علمي، كمنهج عقدي. إذا ذاك والأفراد، نحن نتكلم عن المناهج. فلما بنقول شيعي ما بنقول والله متشدد ولا متسامح ولا متزايد على كل الفرق الأخرى، مش هذا موضوعنا. موضوعنا أن نضع اسم علم يعبر عن مذهب هذا الإنسان الذي يدين الله به. أما والله متساهل متشدد أنا مسلم، أليس الصحابة كل المسلمين؟ طبعا الجواب. لكن كان فيه من سرق، كان فيه من زنى، لكن هل هذا يسوغ له أن يقول أنا لست مسلما؟ لا، هو مسلم ومؤمن بالله ورسوله كمنهج، لكن قد يخالف منهجه أحيانا. ما فينا معصوم. نحن بارك الله فيك نتكلم الآن عن كلمة تعبر عن عقيدتنا وعن فكرنا ومنطلقنا في حياتنا فيما يتعلق بشؤون ديننا الذي نعبد الله به. أما والله فلان متشدد فقد يقابل متشدد بآخر بالتعبير السوري، ما أدري ماذا تقول أنتم، مشلح عندنا نفس العبارة كما نقول العبارة نفسها، يقابل متساهل مشلح. لكن هذا مذهب؟ لا، هذا تصرف شخص أو أشخاص أو إلى آخره. لذلك بارك الله فيك وأنت مستعجل وأنا مستعجل معك من أجلك. أنا مستعجل معك من أجلك، لكن نريد أن تفكر في هذه الكلمة الموجزة حتى ما تظل متعصب كلمة مسلم وأنت تعلم أنه لا أحد يفهم منك الذي تريده.
لا أحد يفهم الشيء الذي تريده أبدا. فإذا كلم الناس بقدر عقولهم. هلا أنت عايش مع هذول الخنازير دون اليهود. He said, and I started a long research with him to clarify the importance of including that. Maybe you listened to a tape or more that we adopt al-Kitab and Sunnah according to the methodology of the pious predecessors. And then the man says, I heard that. Shaykh Al-Albaani says, very good. So what do you think? Is it enough for a person today, a Muslim, knowledgeable about the Arabic language and its styles, its etiquettes, etc., to understand the Kitab and Sunnah only, without returning to the pious predecessors, who faced the application of these two sources practically, and they received it from the Prophet ﷺ in an applied form? He said, no, that's not enough, except on the methodology of the pious predecessors. And then Shaykh Al-Albaani said, very good. We asked you the first question, you said Muslim. It did not work out. We asked you another. You said Muslim upon Kitab and Sunnah. It did not work out. We asked you again about saying Muslim according to the Kitab and Sunnah and the methodology of the pious predecessors. Every time someone asks you a question, you are going to give him a lecture in answering? Tell him, I am a Muslim on the Kitab and Sunnah and on the methodology of the pious predecessors. What would you think if we summarize it linguistically? You are more knowledgeable than me in language. And then the other man says, Astaghfirullah. And someone says, the Shaykh is just saying that. And then Shaykh Al-Albaani says, maybe it is not your turn. And then everybody laughs. Anyway, Shaykh Al-Albaani proceeds, you are more knowledgeable than me in language. Why? Because I am Albanian and roots have an influence. Anyway, if we wanted to refer to a Muslim on Kitab and Sunnah and on the methodology of the Salaf al-Salih by the word Salafi, what do you think? And then the other man who spoke in the beginning says, to tell you the truth, I could please you and say yes, but I would rather suffice with the first one, because the first thing that comes to a person's mind from the word Salafi is a lot of things. Some of them could be pleasing and some things might not be pleasing. For some practices, as it is not unknown. From some practices that have a little rigidness that can reach harshness. And Shaykh Al-Albaani says, I understand your talk. And if you say Muslim, wouldn't it pass a Shiite, a Rafidi, a Durzi, a Alawi, Ismaili? And then the other man says, he could be attributed to it, but inshallah in that way I would be following the noble ayah, he is the one who named you Muslims before. And then Shaykh Al-Albaani says, no brother, you did not follow the ayah, because the ayah means Muslim in the true meaning, because you know that the foundations of Islam addresses people according to their intellect. So now when you say, I am Muslim, who is going to understand from you this lecture that we made with this order? Who is going to understand that it is Muslim with the true meaning? No one would understand this from you at all. And that is why the objections that you mentioned earlier, and it could be right and it could be wrong, because you're saying that they have harshness, this could be first of all with regards to some individuals, and not as a scientific methodology, but as something attached or attributed to the Manhaj. Then, that is about individuals, we are talking about methodologies. So, when they say Shiite, we do not say harsh or easy or extreme about all other divisions. This is not our topic. Our topic is to put a recognizable name that describes the belief of this human that he practices his deen to Allah with. As for easy or harsh, I am Muslim. Are not all Sahaba Muslims? Of course the answer.
But there were amongst them that stole, and some amongst them committed adultery. But is this a reason for him to say that I am not a Muslim? No. He is a Muslim and believing in Allah and His Prophet as a methodology, but he could do other than what the methodology entails sometimes. So may Allah bless you. We are now talking about a word that expresses our creed.